Radio 1, musique, info et vous. Sur le www.r1.mu. 7023 mètres carrés plus 2673 mètres carrés dans ce document, terrain ogmante, pri res 20 millions après 7 ans. Mais tous les trois tombent d'accord pour ki defraud l'État mauricien. Sa. E li admet tou yer. Pou enn zozo maniok. Nek pa li vinn dir ou ki li finn pey ranbours Misie Govinden, transfer banker prouv sa. Sa bann kas ki abitie avek Govinden, li pran so transfer, so bank statement, ou abitie donn sa misie la kas. Bon, bank statement, nou vini, nou asal, explike ki fer ou ti pa avoy kas. Montre tou bank statement, komie kas ou avoy avan 2008, apre 2013. Lerla nou pou konpran zistwar la bien. Mo problem, sinserman, se ki to inn koz enn gro manti yer, li donn twa 3 mwa edmi pou explike, to pa'nn dir ki ti ena enn papie ant Govinden, yer to vinn ek sa. E kifer to pa'nn dir depi premie zour ki to ti ena papie la? Deziem, kifer dokiman notarie dir lekontrer de seki to pe dir? E trwazieman, kifer mo pe montre twa enn dokiman zordi ki to koz enn gro manti ar tou dimoun kan to dir 2008, ki to ena relege 2004, to vinn isi, ena gro signatir lor la? Al explik sa lakour. Bann resi la, vre, fos? Donk, pa ve dir orizinal dan lika, kouma lika fos? Parski lika ki'nn avoy enn let, mo pa'nn fek dir ou la, mo vinn dir ou, wi, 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 kler, hein, 812, 813, 814, 816, daté du 28 octobre 2013. Kouma Boolell oubien L'Express kapav montre ou enn zafer ki an 2020, ki lika depi 2013 pe dir enn nimero resi, ena tou, zordi pe dir ou li fos. Me an 2020, li vinn fos, an 2013, lika ti pe dimann sa. E orizinal la, lika. Aster pa fini, si ou anvi mo donn ou plis detay, mo donn ou enn tipe plis detay, me sipa la, lot simenn nou pa pou ena nanye pou ekrir. Alor, kan lika fini avoy sa let la, zot al pran statement dan Bel Air Saint Félix. Mo donn ou enn sel ti apersi. Li rakont ou boukou zistwar la. Resi la nimerote. Li ena so explikasion la. Bel Air Saint Félix, pa enn laboutik vann kas sa. Li pa ti enn resi gramatin ziska tanto li. Ou bizin al gete dan Bel Air Saint Félix komie tranzaksion li ena an kas. Me li pena mem tranzaksion kas, seki nou pe konpran. Li vann trakter enn fwa letan. Sipa planter ras pomdeter, sipa ki zafer, enn fwa letan. Me seki li pe dir ou, sa, ant fevriye 2002, ek sa, se so bann tranzaksion pou lekel li tir resi. E pa fini la, sa. Kan lika ti al laba, lika, sa resi la, ou'nn gete resi la, non? Pa bizin remontre ou, ou kone resi la. Ay, pa bizin, la ti pe montre yer. Me dan sa resi la, ena enn signatir sa, non? Wi, non? Me premie zafer ki enn anketer lika bizin fer, sa mo pe dir ou, Bikari bizin fer bien atansion. Li pa bizin al tcheke kisannla so signatir, kisannla ki'nn sign sa resi la, pou Bel Air Sugar Estate, enn gro signatir lor la. Eski zot inn pran statement ek sa boug ki'nn sign sa la ziska zordi? Misie Philip Zheng Ping, Zheng Qing. Eski zot inn pran statement ar li ziska zordi? Misie Philip Zheng Qing pa bizin dir ou, avan li tir sa resi la, me kisannla ti amenn lanvlop kas ti kit ar li? Li pa pou bizin dir. Misie Fayol, ki kontab, kan sa bann resi la inn sorti, li pa'nn met sa dan accounting ledger dan Bel Air Saint Félix laba, pena sa lantre kontabilite dan accounting ledger, receive a sum of tan, cash, de misie entel. Aster, kan ou get tou sa bann lantre kontab ki'nn fer dan Bel Air Saint Félix la, li pa'nn fer so kont lane, lafin lane? Bel Air Saint Félix, ti ena enn asset, enn terin dan so balance sheet. Terin lor Angus Road. Li vande, fixed asset. Terin sorti, ranplase par enn lot asset, cash. Sa cash la pa kontabilize dan le bilan finansie de Bel Air Saint Félix? Oditer pa'nn vinn odit kont Bel Air Saint Félix, Bel Air Sugar Estate? Li pa'nn trouve komie cash transaction ena, pa bizin bann schedule ki atase a bann sif ki dan le balance sheet? Pa'nn sertifie, odite? Aster, sa terin la ti ena enn valer lor sa balance sheet la. Kan ou vann li pou tel som, me ou fer enn profit on disposal. Me sa profit on disposal ki ou fer lor lavant terin Angus Road la, li pa kontabilize dan ou profit and loss account, ou pa pey tax lor sa? Pa vinn atann. Atann, atann, mo dir. Atann. Non, non. Atann. Kan ti koz manti, kan ti magne, lastik la pe magne dan lipie, kan ti magne. Lindi, si li pa'nn demisione, omwin li kapav sov sa gouvernman la, so gouvernman. Sa li kapav fer. Kan nou met nou Premie Minis. Ou kone pa pou disoud Lasanble, me omwin li kapav nou met nou Premie Minis la. Li dir ou li enn om doner. Ti dir ou yer, ti ekoute laba. Zordi mo pe dir ou li enn om dezoner. Radio 1 sur le www.r1.mu.